lotoʻaki hotau loto ka tau moʻui ngutu pē ʻa e talanoa. Lotoʻaki hotau loto ka tau moʻui ngutu pē ʻa e talanoa. ʻOku ou fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai māʻoniʻoni, ʻoku ne ʻafio mai kiate kitautolu ʻi hono māʻoniʻoni. ʻOku ou fakatapu ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi, naʻe tafe hono taʻataʻa he kolosi ʻo ngāue ko hotau ngaahi hia, tau hūfanga ai ki he ʻOtua. ʻOku ou fakatapu ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga, ke ne huluhulu kitautolu ki he moʻoni kotoa pē ʻa ia. Lave pē ʻi he meʻa fakaʻotua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakaʻapaʻapa lahi, faʻahi tangata, faʻahi fefine, talavou mo finemui pea aʻu ki heʻetau fānau. Fakaʻapaʻapa lahi eni kiate kinautolu kotoa pē ʻoku kau fakataha ʻi he maʻu folofola ʻo e hoʻatā ko eni. Fakafetaʻi kotoa pē ʻoku tau fiefia. Faingamālie kotoa pē ʻoku maʻu mei muʻa ni, ʻoku fiefia. Laumālie. He ʻoku ou tui ko e taha pē ngaahi ʻuhinga naʻe lau ko ē tohi ʻa Sēmisi, naʻe ʻuhinga hono faʻu mai kitautolu. ʻE lau ko ē tohi ʻa Sēmisi, naʻe faʻu kitautolu, naʻe folofolaʻi kitautolu, naʻe ngaohi kitautolu, naʻe folofolaʻi he moʻoni. Naʻe haʻu e ʻEiki ʻo ʻai ke moʻoni ia. ʻOku ou fiefia maʻu pē faingamālie, ʻoku ou fakalave he ʻEiki, ʻoku maʻu faingamālie ai ke lea ki he folofola mo talanoa ʻi he folofola. Tau ʻaonga taha pē. Tau aʻusia mai ʻa e ʻaho, māhina ko eni, fakakoloa lahi. Tau hanga sio ki mui, naʻe anga fēfē. Tau sio ki he ʻaho ni, tau lau ko e kelesi. Pea tau sio ki muʻa, pea ke tau ʻilo muʻa e meʻa. Tau fakafetaʻi pea tau fakamālō ki he palōmesi ʻo e moʻoni. Palōmesi ʻoku taha. ʻOsi tali ʻe he ʻEiki e ngaahi kuonga kotoa pē mo e ngaahi taimi kotoa. Ko ia ʻoku ne tui ki he moʻui. Ko e palōmesi ia, ʻoku tau tui ki he ngaahi ʻaho. Happy Father's Day atu kiate kitautolu kotoa pē, ʻoku manatu ki he ngaahi fonua, hangē ko e fonua ni ʻoku tau ʻi ai, ʻoku mahuʻingaʻi e ngaahi tamai. Kapau ʻoku ʻilo ʻe he tamai angahala e meʻa lelei ke ʻave ki heʻene fānau, ʻoku meʻa siʻi. Ko e fānau ngaahi meʻa ʻoku nau ongoʻi, nau ongoʻi ʻoku nau fiu, mākona, māfana. ʻOku nau ʻilo ʻoku tataki kinautolu, nau ʻalu ʻi he foʻi hala. Ka ko e ʻata. Ka ko e ʻaho pehē ni tau fakafetaʻi kotoa pē. He ngaahi meʻa kotoa pē naʻe hoko. Puli atu e ngaahi taimi ni. Ka ʻoku hangē ko e lau ʻa e ʻEiki. Ko e mohe pē. Ka ko eni kau aʻu mai ki he ʻaho ko eni. Tau fakafetaʻi kotoa pē. Fakatauange ki he ʻOtua, ki he Tamai, ke ne huluhulu kimoutolu, kitautolu. ʻOku ou tui ko e fāmili, ko e foʻi laumālie ʻoku ne ʻoʻofaki e fāmili, ko e laumālie tamai. Naʻe ʻalu e faʻē ki he lotu, kae nofo e tamai ia. ʻE fusi pē tamai, ko e laumālie ʻoku ne ʻoʻofaki. Neongo pe ko e hā e meʻa tamai ʻe fai, te ne hanga ʻo uesia kotoa e fāmili. Ka ʻoku mahuʻinga ai ki he ngaahi tamai ke nau muimui he tui moʻoni. Ko e tui ʻoku moʻoni. He ko e hala pē laka e tamai. Hala e meʻa kotoa. Fāmili. Fakatauange e ʻEiki mo e folofola ʻo e ʻaho ni, folofola mālie. Ke ne hanga ʻo huluhulu kitautolu ʻe he folofola. ʻI ai ha kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻo mai ke fai ʻaki e fakamaʻunga ki he talanoa ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku pehē hono fakalea. Lotoʻaki hotau loto ka tau moʻui. Ngutu pē kae kulanoa. Lotoʻaki hotau loto ka tau moʻui. Ngutu pē kulanoa. Huluhulu pē mei he ngaahi folofola ʻo e ʻaho ni, Kosipeli. Maʻake vahe 7 veesi 6 mo e 7, pehē. Pea tali ʻe ia, ʻe hala ʻa e palōfisai ʻa ʻAisea ʻiate kimoutolu, mālualoi. ʻO hangē ko ia kuo tohi, ko e kakai ni ʻoku nau fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki honau loloto. Ka ko honau loto ʻoku fakamamahi. Ka ko e kulanoa pē ʻoku nau lotu mai. He ʻoku nau ako ʻaki he ngaahi tokāteline, ʻa ia ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē ʻa e tangata. Lotu ʻaki, ko hotau loto, ko hotau moʻui. Ngutu pē ʻa e kulanoa. Tau ʻilo ko ʻetau pē ʻetau fanongo ki he folofola. Pea ʻoku kau eni he ngaahi tōpiki lalahi ʻoku lea ki ai e ʻEiki. Ko e ngaahi tōpiki pelepelengesi. Pelepelengesi ʻaupito. He ko e lea ki he lotu ʻoku lea hangatonu ki he moʻui ʻa e kakai, ʻa e tangata. Ko e lea ko eni ʻa e ʻEiki ki he moʻui ko eni ʻa e kau Fālesi mo e kau sikalaipe. Naʻe sio e ʻEiki ki he fuʻu palopalema lahi ʻaupito meʻa naʻe hoko he ʻaho ni. Palopalema lahi ʻaupito. Ko e talanoa ko eni ʻa e ʻEiki, ko e talanoa tokotaha ʻoku fai eni ki ai e lotu. Haʻu e kau Fālesi, tau ʻosi fanongo atu pē he talanoa. Haʻu e kau Fālesi, nau sio ki he kau ākonga, ʻo nau kai ʻaki honau nima, teʻeki ke nau fanofano. Ka ko e ngaahi tukufakaholo, ngaahi tokāteline pē ngaahi mātuʻa. Hangē ko e lau ko ē e folofola. Ko e ngaahi tukufakaholo mai. ʻOku fakatuʻutāmaki ʻaupito. Ko e ʻuhinga pē ʻetau talanoa he ʻaho ni, ko e talanoa ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakamaama ʻene folofola, ʻene moʻoni ʻaʻana. He ʻoku fakatuʻutāmaki ʻaupito. Ke fakatokangaʻi e lea ʻa e ʻEiki, ʻoku lea e ʻEiki totonu ko e lotu ke ke moʻui. Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki ko eni, ko e lotu ʻoku nau fai, ke nau mate pē nautolu ia. Ko e lotu fēfē? Ko e lotu ke te moʻui. Pea kapau ʻosi ange ʻete lotu, ʻoku te mate pē kita, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki he ʻaho ni, lea mālie pē naʻe fai. He ʻoku ʻiloʻi ʻe he ʻEiki e meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa naʻe lea ki ai e ʻEiki. Ko e meʻa ko ē naʻe tokanga ki ai e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, meʻa angamaheni pē. Meʻa ko e tukufakaholo. Ko e tukufakaholo ko e foʻi fakakaukau ia naʻe ohi mei he ngaahi mātuʻa. Pea ʻoku ʻikai ke hoa ia mo e taimi ko eni he ko e. Pea lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻe ʻikai ke ʻiloʻi ia ha taha. Naʻa mo e kau ākonga he taimi ko eni. Naʻe ʻikai ke nau mahinoʻi nautolu e lea naʻe lea ki ai e ʻEiki. He naʻa nau muimui pē mo nautolu siʻi e lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻa ne toki hanga ʻe ia ʻo fakamahino e lea naʻe fai. Naʻe fehuʻi e kau ākonga pe ko e hā ko eni ʻene lea. Ko e hā e ʻuhinga ʻene talanoa. Pea mo e lea ʻa e ʻEiki ki he meʻa ni mo hā. Ka fakatokangaʻi ange ko ē, ʻa e mālohi mo e pelepelengesi mo e fakatuʻutāmaki ʻa e tokāteline mo e tukufakaholo ʻa e tangata. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e hā e ʻuhinga fakatuʻutāmaki eni? Fakatokangaʻi e lea ʻa e ʻEiki, ko e pehē e talanoa ko ē ʻa e ʻEiki, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku mou ʻuluaki pē. Ko e tukufakaholo, ʻoku ne hanga ʻo mioʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Fakatuʻutāmaki ʻaupito. Ko e palopalema tokāteline mo e tukufakaholo ʻoku ngaohi ʻe he tangata, ʻoku ne hanga ʻo mioʻi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku totonu ke fakalele he folofola ʻa e ʻOtua ʻa e lotu. ʻAho ko eni ʻoku fakalele he tukufakaholo ia ʻa e lotu. Ko e fakatuʻutāmaki ʻuluaki, ʻoku mioʻi he tukufakaholo mo e tokāteline tangata ʻa e folofola moʻoni ʻa e ʻOtua. Hono ua ko ē ki ai, ʻoku ngāueʻaki leva ʻe kinautolu ʻa e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ke fakatonuki ʻaki e foʻi mio. Fakatuʻutāmaki ʻaupito. ʻO e fakakaukau fale. Fuʻu fakatuʻutāmaki. Ko e lea pē naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo talaange nautolu. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi fakatātā ke nau mahinoʻi e palopalema ʻoku hoko. Naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi fakatātā. Ka ʻoku sio ki he fakatuʻutāmaki. Kapau te ke sio fakalelei ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko. Ko e foʻi fakatātā ko ē naʻe ʻomai ko ē ʻe he ʻEiki ko e foʻi fakatātā mei he kuonga, mei he lao. Ko e pehē. Pehē he lao ke fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, pea ko ia ko koe ʻe ʻikai, pea mo tautea. Tokāteline ko e moʻoni ia, ko e folofola ʻa e ʻOtua, folofola mai ʻa e ʻOtua, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē. Ka ʻikai, ʻoku ʻi ai hoʻo tautea. Tāmateʻi, ʻoku ʻi ai hoʻo tautea. Ko e folofola ē. Tokāteline, ohi leva e foʻi tokāteline. ʻOku ʻi ai e talanoa ko ē ʻa e ʻEiki, ke mioʻi ko ē he tokāteline mo e tukufakaholo e folofola ʻa e ʻOtua, ke fakatonu ki he tukufakaholo, fakatuʻutāmaki. Kapau leva ʻe kumi atu, te te foki ki he meʻa ʻoku te muimui mo te tui ki ai. Ko e tui ko ē ki he tukufakaholo, te te foki, te foki, te foki, te te ʻalu ʻo ngata ia. Pea ʻoku ʻikai ngata he mātuʻa. Fakatuʻutāmaki ʻaupito. He ko e muimui he tukufakaholo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane kākunga ia ʻaʻana ki he laumālie. Ko ʻete muimui mo, ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻEiki kinautolu, ʻoku mou fakaʻapaʻapa kiate au ʻaki hoʻomou lotu. Manatuʻi foki ko e lea ʻa Sīsū, ʻoku lea toko taha ko ē ʻoku fai ange ki ai e lotu. ʻOku ke haʻu koe ʻo lotu mai ka. Ko e lea, kapau leva te u tala atu ko hoʻo lotu ʻoku koto kulanoa. Ko e hā hoʻo fakakaukau? ʻOsi kotoa hoʻo moʻui. ʻOsi hoʻo fakakaukau. ʻOsi hoʻo kiʻi koloa mo e paʻanga mo e fānau. Taki ki he lotu. Pea u haʻu au ke lotu mai kiate au ʻo pehē atu kia koe, koto kulanoa hoʻo lotu. Ko e hā hoʻo fakakaukau? Ko e haʻu eni e tokotaha ʻoku fai ki ai e lotu ʻo talaange kiate kinautolu, ko hoʻomou lotu ʻoku fai, ʻoku mou fakaʻapaʻapa ʻaki hoʻomou loungutu. Fai loungutu pē. Ka ko hoʻomou loto ʻoku mamaʻo meiate au. Fakatuʻutāmaki, ko hono fakatuʻutāmaki, he ʻoku ʻikai ke lava, he ʻikai ke lava ia. ʻIkai ke lava ke ne liliu. Fakatuʻutāmaki. ʻA ia ko e ui, ʻi he Tokāteline mo e Tukufakaholo. Tau toki loto hake pē, toki aʻu mai e lotu kiate kitautolu. Ko hono fakatuʻutāmaki, ʻio, tō fakatātā pē hangē ha foʻi fale. Tuku hake e kau Fālesi mo e kau sikalaipe naʻa nau ako e ngaahi Tokāteline Mātuʻa mo e Tukufakaholo. Naʻa nau hanga leva ʻo ngāueʻi e lotu ke fit in, ke hū mālie ki he Tokāteline mo e Tukufakaholo. Pea naʻa nau hanga leva ʻo ʻai e huafa Sihova e ʻOtua ʻo vali mai muʻa e fakalao. Ko e tupu hake ko ē fānau. Ko e talanoa ko eni ko e meʻa naʻe hoko ʻi Tonga. Pea tau tupu hake ko ē Tonga, tau tupu hake ko ē he fonua. Ngāue e fuʻu Tukufakaholo mo e Tokāteline. Fakapapau e talanoa. Sio ki he lau. He ʻoku pelepelengesi mo fakatuʻutāmaki. Tataki foʻi hala ko eni ʻoku ʻikai ʻalu ha feituʻu. ʻOku ʻikai ʻalu kita ki mui. ʻOku ʻalu kita ki muʻa. ʻOku ʻikai ʻalu kita ki muʻa. ʻOku ʻalu kita ki mui. Ko e foʻi hala ʻoku tataki ko ia, ʻoku faingataʻa ʻaupito ke move ʻa e ʻOtua ia ʻi ha feituʻu ʻoku tataki ʻi ha fakakaukau mo ha foʻi laumālie Tukufakaholo. Faingataʻa ia. Manatuʻi foki ʻetau talanoa ʻoku ʻikai ke tau tā fakasino. Tau talanoa maama. Ko e tangata ia ʻoku maama pē. Ko e ke lue pē tangata he fakapoʻuli, ko e ʻikai ke ha maama. Tau talanoa maama ki he folofola. Ka pehē tau fakatokangaʻi e nofo ko ē mo e tupu hake he Tukufakaholo. Ko e faingataʻa. Ko e tupu hake ko ē ʻi ho fale. Ngaahi meʻa ko ē ʻoku akoʻi ko ē ʻi ho fale. Faingataʻa ke haʻu ha taha mei ha fale kehe ʻo tala atu, ko e meʻa ʻoku hala e meʻa ho fale. Ko e meʻa ke fai ē. He ʻikai lava ha taha ʻe haʻu mei ha fale kehe ʻo lea ho fale ke ne fakatonutonu koe ʻi hoʻo meʻa ʻoku fai. Faingataʻa ke te hanga ʻo tali. Faingataʻa ia. Tau tupu, tau ʻilo kotoa pē ʻa e tolu e meʻa ko eni. Tau tupu hake ko ē ʻi Tonga. Te sio, tau sio ʻa e tolu ki he anga ko ē lotu. ʻOku ʻikai ke ʻalu ki ha. There's nowhere to go. ʻIkai ke ʻalu ki ha feituʻu. ʻIkai ha taumuʻa ia. Ko e foʻi pehepehē holo pē lotu ia. Ka ko e ʻulungaanga pē hono fai fakatukufakaholo mo tokāteline lotu. ʻIkai ke ʻalu ki ha feituʻu. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e hā e ʻuhinga ē? He ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? Ke fakatokangaʻi e talanoa ko ē tukufakaholo ko e foʻi laumālie ʻoku paasi. Talanoa ko ē ʻEiki. Ko e tokāteline mo e tukufakaholo ʻoku faʻu ʻe he mātuʻa. ʻAlu hifo e foʻi laumālie ko ē naʻa nau maʻu, naʻa ne ohi ia, fakalele toʻutangata hoko. ʻAlu hifo e laumālie ko ē fakalele toʻutangata hoko. ʻO fakalele toʻutangata hoko. ʻO fakalele toʻutangata hoko. ʻOku faingataʻa ʻaupito ke ngaʻunu ʻa e ngāue ʻo kapau ʻe fakalele pehē. Fakalele fakatatau he tokāteline mo e tukufakaholo. Pea fakaʻatā pē ʻa e Naʻe saiʻia pē te fanga kui ʻa kita ki muʻa he saliote mo e hoosi. Saiʻia ʻa nautolu ia. Pea naʻa ku ʻoatu ʻe nautolu ia, ko e foʻi meʻa ke mou fai. Pau pē ke mou heka saliote mo tolu mo e hoosi. Mou sio ʻalu hifo. Saliote tatau pē mo e hoosi tatau, ki he toʻutangata hoko. Pea ʻalu hifo ki he toʻutangata hoko. Pea ʻalu hifo ki he toʻutangata hoko. Ke fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku hoko, ʻalu e taimi. ʻAlu e fakalakalaka ia. Ko e meʻa ʻoku tuʻu maʻu, tuʻu maʻu ʻete moʻui. ʻE foʻi laumālie ʻoku paasi ʻi kita. There's nowhere to go. ʻIkai ke toe ha ʻamanaki. ʻOku fakatuʻu maʻu ʻete moʻui. There's nowhere to go. ʻIkai ke ha ʻamanaki. Te te lea ʻaki, ʻoku lau ʻe he ʻEiki, mou fakaʻapaʻapa ki homou ngutu. Mou fakaʻapaʻapa, ē? ʻO mou fakaʻapaʻapa, mou lea ʻaki pē mou kau. Ka ko e moʻui ia, ʻikai ke ʻalu ki ha feituʻu. Te faingataʻaʻia. Te sio ki ai, ʻalu e kuonga ia, ʻalu e kakai ia fakalakalaka moʻui. Nofo fale, heka meʻalele, ʻalu pē ha taimi ʻalu seka. Ua toki ke taha, ke ke heka saliote. ʻOku fakatuʻutāmaki mo ne fakatuʻu maʻu ʻete moʻui. Ko e foʻi mindset ko ia. Ko e faʻahinga loto ko ia. Ke maʻu ia ke liliu. Maʻu ke toʻo. Ko ʻetau faingataʻa, ko ʻetau Tonga. Ko e foʻi meʻa naʻa tau tupu hake mo ia. Ka haʻu ha taha lea atu ki heʻetau tukufakaholo. Ongoʻi he kakai ia, ke maʻu nautolu ia, faʻahinga meʻa. Ka ko e lea ko ē ʻoku fai he ʻaho ni, ko e lea meʻa ʻEiki kiate kitautolu. Lea ngaahi meʻa ʻe fokotuʻutuʻu he tangata, pea toki ʻai e lotu, mio ʻi e lotu, ke fakatonu e tukufakaholo. ʻE lahi ka ko e fonua lotu, ʻasi he tumuʻaki ha loi mo ha kākā. ʻO fakalele ʻaki e meʻa kehe. Naʻe siʻi lea pē ʻEiki ia ki ai, ʻi he kuonga. He naʻe ʻikai leva ke toe taumuʻa ia ki ha, ʻikai ke toe taumuʻa leva e moʻui ki ha falukunga kakai pē taha. Ka ʻoku taumuʻa e moʻui ia ki ha faʻahinga taha pē ʻoku tui. Ko e meʻa ʻoku talanoa ai. Ke ʻoua te tipeni ʻete sio ki ha tokotaha māʻolunga mo ha tokotaha maʻu mafai, mo ha tokotaha maʻu lakanga. Ka tipeni hoʻo moʻui mei hoʻo ʻEiki. Ko e ʻEiki ʻa koe. Ko e ʻEiki ʻa kitautolu. Ko e ʻEiki ʻa koe. ʻOku fakatuʻutāmaki. ʻOku lea mai e ʻEiki he ʻaho ni masi. Ha tokotaha pē haʻana lotu ʻo tala mai ʻa kitautolu. Ko e lotu ke ke moʻui. ʻOku ʻikai ko e lotu ke ke mate. Ko e lotu fē. Ko hoʻo lotu ke ke moʻui. Talaange ʻe he ʻEiki ki he kau Fālesi. Ko e kau Fālesi. Ko hoʻomou lotu ʻoku mou mate. Ko e lea ko ē naʻa ne fai masi ʻoku ou sio atu, masi naʻa nau fisifisiʻia. Ko e Fālesi ko hoʻomou lotu, poto, kula, noa, hoʻomou lotu. Pea ʻoku hoa e foʻi lea ko ē ʻa ʻAisea, ko e mali ko e palōfisai ʻa ʻAisea. Palōfisai ʻa ʻAisea, ko e lea ʻa Sihova ia kia ʻAisea. Haʻu e ʻEiki ko ē ʻo lea atu ʻaki kiate kinautolu, ʻikai ke lea ki he ʻEiki ia ha meʻa. Ka ʻoku lea atu pē ʻEiki ʻene foʻi lea naʻe ʻange kia ʻAisea he taimi ko ē. Naʻe pehē ke lea ʻaki ia. Ko e lea ʻa e ʻEiki ia. Ko hoʻomou lotu mai kiate au, koto kula noa. Pea hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange mo e ʻuhinga. Pea siʻi sio he talanoa, ʻe talanoa maama pē ʻEiki ia. ʻOku ʻikai ke tā fakasino e ʻEiki. Talaange ʻe he ʻEiki, ko e ʻuhinga ʻoku mou muimui ki he tokāteline tangata. Pea mou liʻaki ʻa e tuʻutuʻuni mo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko e hā hoʻo ʻuhinga, ko e hā e meʻa ʻoku hoko? He ko e hā e meʻa ʻoku hoko heʻete muimui ki he tokāteline tangata? Ko e meʻa ʻoku fakatupu heʻete muimui he tokāteline tangata. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke mate, ko e meʻa koto kula noa e lotu. Laumālie tatau pē naʻe lohi, naʻe lea he. Laumālie tatau pē naʻe lea he tohi ko ē ʻa Sēmisi. Sēmisi, ko e folofola pē ʻa. Ko e laumālie tatau, ko e lea ko ē ʻa Sēmisi, vahe 1 veesi 22 mo e 27. Ka ʻi ai ha taha ʻoku lau ko e lotu ia, ʻosi ʻoku ʻikai te ne ʻaipiti hono ʻelelo. Lotu ka ʻikai ʻaipiti hono ʻelelo. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia. Ko e lotu, ē. ʻAipiti hono ʻelelo. Ka neongo ia ka ʻoku ne kākaaʻi pē hono loto. Meʻa ua. ʻA ia ko ʻene talanoa e kosipeli. Ko e talanoa e kosipeli ʻoku mou talanoa ngutu kiate au, fakaʻapaʻapa ngutu kiate au, ka ʻoku mamaʻo homou loto. Ko e talanoa ko ē ʻa Sēmisi ʻoku. ʻIlonga ia, ʻoku ʻikai ʻaipiti hono ʻelelo, ka neongo ia ka ʻoku kākaaʻi pē hono loto. Ē, ko e lotu ʻa e tokotaha ko ia, ko e launoa. Ko e laumālie tatau. Ko e laumālie tatau. ʻOku fakafehuʻia he ʻaho ni. Fēfē hoʻo lotu mo e kula? ʻOku fēfē ʻetau lotu? Ke ta fakafeangai ki he ʻOtua. ʻOku fai he moʻoni hota loto. He ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki, pe ʻoku ke fai loungutu hoʻo lotu mo e kula. ʻOku fuʻu pelepelengesi ʻaupito ke te ʻilo pe ko fē tafaʻaki ʻoku te tuʻu ai. Ko e lea ko ē ʻa e kau Fālesi ko ē naʻe fai ko ē ki he ʻEiki naʻa ne pehē, ko e hā ʻoku ʻikai muimui ai hoʻo kau ako ki he lau ʻa e mātuʻa? Ke fakatokangaʻi ʻe he ʻulungaanga ʻa e ākonga, ʻOku ʻikai ke muimui ia ki he tokāteline mo e tukufakaholo, mo e lau ʻa e mātuʻa mo e lau ʻa e tangata. He ʻoku ʻikai muimui e kau ākonga, kapau ko e ākonga kita ʻa e ʻEiki, ʻoku te muimui pau ki he moʻoni ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ha te tuʻi ʻa kita. ʻOku ʻikai ke ha te taki ʻa kita. ʻOku ʻikai ke ha te master. ʻOku taha hoto tuʻi. ʻOku taha hoto taki. ʻOku taha hoto master. ʻOku motu kita mei he vā kotoa pē. ʻOku taha pē vā ʻoku te hoko ki ai, ko hoto ʻEiki. Pea mei he ʻEiki, ne toki hanga hoko kita ki he tokotaha kotoa pē. Ko e ʻofa ia ʻoku moʻoni ia. Ko e ʻofa ia ʻoku tuʻuloa. Ko e fāmili ʻoku taʻengata. ʻI heʻene toki hanga hoko kitautolu ʻi he ʻEiki, he Laumālie ʻoʻona. ʻAho ni ia, sio he lau ko e folofola ʻaho ni. Ko e tūkunga naʻe ʻi ai ko e kau ākonga naʻe ʻikai ke nau muimui nautolu ki ha foʻi meʻa ʻe taha. He naʻe toʻo, ko e fekau lau ko e folofola ko e lotu ko ē ʻa e ʻEiki ko ē ki he Tamai naʻa ne pehē, ʻOku ou toʻo mai, ʻoku ke toʻo mai kinautolu mei māmani ʻo foaki mai kiate au. Kehe ʻaupito e moʻui ʻa e ākonga. ʻE kehe ʻaupito pē moʻui ʻa e, ka ko e foʻi moʻoni. Kapau naʻe pehē, kapau ʻoku pehē e kau Fālesi mo e kau sikalaipe, mo e haʻa Siu hono kotoa pē. Nau lalaka mai, ʻa ia ʻoku nau tauhi ki he ʻOtua moʻui. Nau lalaka mai ʻOtua he taʻu lahi. Pea ʻoku nau aʻu ki ha kuonga, ʻoku nau fokotuʻu e tokāteline mo e tukufakaholo. ʻA kinautolu ʻosi taʻu lahi mei he kamataʻanga ʻenau lalaka mai ʻOtua. Fēfē ʻa kitautolu naʻa tau toki tupu hake ko e Senitaile? Ko e hā ka tau taʻefou ai ʻi he foʻi hala fononga ko ē? Ko e fokotuʻu e tokāteline mo e tukufakaholo e tangata ʻa kitautolu. Meʻa ia ʻi he sio ko ē ko ē ki heni, ko e meʻa ia ʻoku pau ke tau fou tautolu ai. ʻI he ʻikai ke tau moʻui moʻoni. Ke tataki tautolu ʻe he Laumālie. Ke ʻi ai e meʻa ʻoku, masi, ʻoku faingataʻa ai. Ke ʻi ai e meʻa ʻoku faingataʻa ai. Faingataʻa ko e nofo fakatuʻutuʻunga ʻi hotau fonua. Hangē ko e taimi ko eni. He ʻoku ʻiloʻi he tangata. Ko e meʻa ʻoku faingataʻa ai ki he tangata. Ko e taha pē ko e momeniti hoʻo tali e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ha value ʻa koe he fofonga ʻo māmani. ʻOku ʻikai ke toe lau kita ia ʻi he ngaahi tuʻunga ʻoku te maʻu ai. He ʻoku ʻilo he tokotaha ʻoku ne tali e ʻEiki. Ko e tuʻunga pē taha ʻoku fakamaʻu ki ai. Ko e ʻEiki, ʻoku ʻiate au. ʻOsi. ʻOku ʻikai ko ha tamai, ʻoku ʻikai ko ha faʻē, ʻoku ʻikai ko ha Tonga, ʻikai ko ha Moli. Ka ko e meʻa pē taha ʻoku te ʻiloʻi. Ko e ʻEiki, ʻiate au. Ko e meʻa ʻosi. ʻOku faingataʻa ia kiate kinautolu ʻoku nau maʻu ha meʻa, maʻu mafai. Pe ʻoku nau maʻu ha faʻahinga koloa. He ko e momeniti ʻe tali ʻa e ʻEiki. Ko e meʻa motuki e ngaahi meʻa kotoa pē meiate kita. Pea ngaahi fakakaukau lalahi he ngaahi ʻaho ni. Fakakaukau ʻe niʻihi ia pea nau tali e ʻEiki pea nau ʻalu ki ha foʻi tuʻunga māʻolunga. ʻE ke nau toki liliu mei ai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he ʻOtua ha tuʻunga māʻolunga fakakakano mo fakatangata ke ʻalu ki ai. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ha foʻi tuʻunga pē taha. Ke ke tui pīkitai ange kiate ia. Ko e liliu ʻoku ʻikai ke fai ia mei he meʻa vaivai. Ko e liliu ʻoku kamata mei he meʻa mālohi. Ko e meʻa vaivai ko e kakano mo e tangata. Mo ha tuʻunga ʻoku ohi. Ko e meʻa mālohi ʻe taha. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko hotau tau. Talanoa e ʻEiki he meʻa ko eni ʻo fakatuʻutāmaki. He ko hono ʻuhinga ko kitautolu, talu ʻetau tupu mo ʻetau lotu. Talu ʻetau tupu mo ʻetau lotu. ʻAlu ai pē, tau toki movete atu ki māmani. Leva tau tupu hake, naʻa tau tupu hake he foʻi fale. Ki he foʻi fale ko ia, ʻoku lalanga ai ngaahi meʻa kehekehe. Ki he tokāteline, tukufakaholo, mo e lalanga. Fakapapau pē talanoa. Ka naʻa tau tupu kotoa hake pē ai. Pea ohi tautolu. Pea ohi ia. Ke leva mo e fakatupu ia, ʻoku mioʻi e folofola, ke fakatonu ʻi heʻetau tukufakaholo mo ʻetau tokāteline. Ko e meʻa fakamoʻoni e lea ko eni, ke leva kakai lotu ʻi nā tō lea. Ke leva māʻolunga, pe mafai mālohi ange pē ke nau lea nā tō. Ke leva kakai lotu. Ke leva kakai māʻolunga, ʻosi, ʻū meʻa, ʻi meʻa ʻoku taʻefakaʻotua, ʻosi hekeheka ia nā tō. Ka ko e ngaahi ʻaho pē, ka ko e talanoa ko eni, ko e foʻi fale ʻoku langa e tokāteline mo e tukufakaholo. He ʻikai lava ke fakafaikehekehe e meʻa ʻa e ʻOtua mo e meʻa ʻa e kakano. ʻOku nau nofo fakataha, ʻoku nau kai fakataha, ʻoku nau inu fakataha he tēpile pē taha. Ka ʻoku leva pē ke motuki kita ʻi ʻI heʻete tui pīkitala ke te motu mei he foʻi vā ko eni, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki lelei. Hangē ko e kau ākonga. Ko e lea naʻe fai ʻe he kau Fālesi, ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke fanofano ai ho kau ākonga ke nau muimui ki he lau ʻa e mātuʻa? He ko e ʻuhinga ko e kau ākonga naʻa nau ʻalu ʻo nau toe foʻi hala kehe ʻaupito mei māmani. Ko e foʻi hala ko ē naʻa nau ʻalu ai, naʻa nau toe foʻi hala faka-Kalaisi. Ko e hala ki he moʻui taʻengata. Naʻe tataki kinautolu ʻe he ʻEiki ki ai. Lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻa ne fai, naʻa ne talanoa, ko e lea ko ē, ʻe sio ko ē ʻaku, ko e taha fakasino mei he ʻEiki. ʻOfa ai ke fakahaofi kinautolu, pea mo e fuʻu kakai. Ko e lea ʻofa eni ʻa e ʻEiki. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku kei lea ʻofa pē ʻOtua kiate kitautolu. Tau toe siosio fakalelei ki he tuʻunga ʻoku tau lotu atu. Fakaʻapaʻapa lahi, lahi ʻaupito e ngaahi meʻa. Ka ko e hā e ʻuhinga? ʻOsi ʻa e talanoa leva ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ha meʻa ʻe hū mei tuʻa ki he tangata te ne ʻulikiʻi e tangata. Ke lea tuku fakalongo mo tokāteline, meʻa kotoa pē ʻoku hū mei tuʻa. Meʻa kotoa pē ʻoku hū mei tuʻa. ʻOku mata faingofua ange. Kiate au mo e kapau te tau sio ki he anga ʻetau nofo, ʻoku mata faingofua ange ke tau fakakakano ki he ʻOtua. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku pehē, ko e hā e ʻuhinga ʻoku lea pehē ai? He ʻoku faingofua kita ke ako. ʻO ke sio koe, ke sio ʻo meʻa ʻoku fai. ʻOku faingofua kita ke te foaki. Faingofua kia kita te foaki, te ako. Ke te ako. Te faingofua kia kita, ʻoku te sio. Ko ʻene hā ko e tafaʻaki fakalaumālie ʻoku ke sio ha meʻa. Ko e hangē ko e ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku hoko. Pea ko e meʻa ʻoku vave pē tangata ia ke nau fai. Vave pē tangata ia ke ne fai. Kae tuai e tangata ke ne hū moʻoni ki he ʻOtua. Lau ʻa e ʻEiki naʻa ne fai naʻe. ʻOku ʻikai ko e foʻi fakahinohino naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoatu kiate kinautolu. Ka ko e foʻi fakahinohino ʻoku fakaeʻa ʻe he ʻEiki e fuʻu moʻoni lahi ʻaupito ʻaupito kiate kitautolu. Talaange ʻe he ʻEiki kiate kinautolu, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe hū mei tuʻa ki he tangata te ne ʻulikiʻi e tangata. Ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei loto, ʻalu hake ko ē mei loto mei he tangata, ko ʻene ʻulikiʻi e tangata. Ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei loto, ko ʻene ʻulikiʻi e tangata. Kapau te ke fakatokangaʻi fakalelei lea ʻa e ʻEiki, ka ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei he loto, ʻoku ne ʻulikiʻi e tangata. Ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei he loto, ʻoku ne fakamaʻa e tangata. Faingofua kiate kitautolu ke tau fō e vala ʻoku fō. ʻOku ʻi ai e fō hotau laumālie. Ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei he loto. Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻa ne pehē, ko e meʻa ʻoku ʻalu hake mei he loto, ko ia ʻoku ʻulikiʻi kitautolu. Ko ia ʻoku ne ʻulikiʻi kitautolu. Kapau te ke fakatokangaʻi e anga e lea ko ē ʻa e ʻEiki, hangē ʻetau loto ʻa tautolu ia ha foʻi. Hangē ʻetau loto ʻa tautolu, ko e manatuʻi ē, ko e talanoa, ko e manatuʻi ē, talanoa ko ē. Talanoa ko ē ʻa ʻIvi mo ʻĀtama ko ē he kamataʻanga. Manatuʻi ko e talanoa ko ia. Ko e talanoa ko ia ia ʻoku foʻi māʻoniʻoni. Ko e taimi ia ko eni ʻoku teʻeki ke moʻui e tafaʻaki fakakakano ia ʻa ʻIvi mo ʻĀtama. Kei mate e tafaʻaki fakakakano. He ko e taimi naʻa na tō ai pea toki pehē naʻa toki lava leva na fesiofaki. Ka hili ka kimuʻa, kimui ko ē ʻa ʻIvi naʻa na fesiofaki. Pea ke ʻilo he kakano, kakano. Foʻi laumālie moʻoni pē. He ko e lau ko e folofola ko e taimi pē naʻa na kai ai, naʻa na fakamāʻia. Naʻa na lava fesiofaki. Naʻa na ʻilo e meʻa ʻoku hoko. Ka ko e foʻi teʻeki ke na kai, ko ʻena lava nofo ai. Naʻe tokotaha naʻe fanafana mei mui. Ko e foʻi laumālie. Ke foʻi laumālie. Ko ʻene foʻi fanafana naʻe fai, naʻa ne hanga ʻo feʻi e moʻoni ʻo e ʻOtua ke tō ai. Ko e talanoa masiʻi vai mei mui. Ke laumālie. Kapau te ke fakatokangaʻi meʻa ʻoku hū mai. Foʻi tangata fakaʻofoʻofa. Ka ʻoku te sio. Tangutu mai, vala lelei, tangata fakaʻofoʻofa. Ke sio kita ke ʻikai ha meʻa kovi haʻu mei. Momeniti pē ʻene lea. Momeniti pē ʻene ʻita. Momeniti pē ʻene fai ha meʻa, ʻosi kotoa mai heli. He ko e nofo sioatu masiʻi ko e loto tangata ʻoku ne fakaʻatā ke hū mai heli ai, pe ko e ʻOtua. Ke hū mai tēvolo, pe ko e ʻOtua. Loto tangata. ʻA ia ko mou sio mai moutolu ko eni, ko sio atu, sio ki he kakai. Ko e meʻa moʻoni. Ko e meʻa ʻoku moʻoni, ko e meʻa ʻoku ʻi mui ko ē he loto tangata. Ko e meʻa ʻoku te fakaʻatā he tangata hono loto mo hono laumālie ke fakaʻea mai ai. He ko e fakatokangaʻi e lea ko ē ʻEiki, ko e momeniti pē ko e fakaʻatā ke hū mai ai e kovi, ʻosi ʻuli ki ai. Ko e ke tā ia ke toki fakahā mai ho kakano, pe te kapekapu mai ia, pe te tā mai. Ka te fuka lea ko ē ʻEiki ki he fefine, ko e momeniti pē ho sio ki he fefine, pea ho holi ki ai, ke angahala. ʻI he lau ko ē toki ʻilo ia ʻuhinga. Ka ko e ʻuhinga, ko ʻene ʻo fakaʻatā pē ki he laumālie ʻuli, ke ne kiʻi ʻio pē, ʻuli. ʻOsi ʻi loto. Naʻa ngali ke fakamatala e ngaahi kovi ko eni ʻe hū mai ʻo. Tau kiʻi fanongo ange ki ai. Tau kiʻi fanongo ange ki he talanoa ʻa e ʻEiki. Ki he ngaahi ʻuli ko eni ʻoku fanafana meʻa mai tēvolo ki ai. He ko e tēvolo ʻoku taʻeufi. Ko e tēvolo ʻoku taʻeufi. Naʻe taʻeufi pē mei muʻa. Naʻe taʻeufi pē mei muʻa. Pea lau ko. He ʻoku hū ki tuʻa mei he loto ʻa e kakai. Ke talanoa ʻEiki. Talanoa he ʻEiki ia fanga foʻi tefitoʻi. Pea meʻa ne. Ko tau nofo ko eni wai kui nima, kui ono. Talanoa ʻEiki ia foʻi tefitoʻi angahala. Ko e taha ko e foʻi tefitoʻi. ʻE fakatokangaʻi kita e angahala ko eni. Hangē ha meʻa foʻou ʻi heʻetau toki tupu hake pea toki ʻasi mai pē tautolu. Tau sio. Ko e meʻa foʻou. Tau pē mei he kamataʻanga. ʻA ia ʻoku hanga ʻEiki ʻo fakaeʻa mai foʻi tefito angahala. Ngaahi meʻa ʻoku haʻu ʻi tautolu. Sio e lava. He ʻoku hū ki tuʻa mei he loto ʻa e kakai, ʻa e kakai, ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku kovi. Pea ke talamai ʻEiki ʻoku hū mei he kakano ʻo e kakai. Kau talamai ʻEiki ʻoku hū mei he loto ʻa e kakai. Masiʻi he nofo, ko e nofo fanongo ki heni. Meimei hangē ʻoku nofo au ni hanga ʻOtua faʻu. Hanga ʻOtua faʻu e tangata. Lau e tohi ko Sēmisi. Hanga ʻOtua faʻu e tangata. Pea lau e tohi Sēmisi. ʻIlonga ha foaki lelei, pea ʻilonga ha meʻaʻofa haohaoa, ko e ʻalu hifo pē ia mei he Tamai ʻa e ngaahi maama, ʻa ia ʻoku ʻikai ʻi heʻene ʻAfio ha fetōʻaki pe ko ha nenefu tupu ʻi haʻane liliu. Ka toka lifo ai talanoa ʻEiki, ke fakatokangaʻi hono ohi kitautolu he Tamai, naʻe ohi ai e meʻa māʻoniʻoni. Ka ko e lau ʻa e konga tohi, masiʻi. Unbelievable. Ka toka hano fui ia. ʻOsi ʻeku tumu. Ke tupu ʻi ha meʻa maʻa mo masani, ha fuʻu heletā, tāmani. ʻAsi mai. ʻI he nofo ko sio ko ē ki heni meimei hangē ia, meimei hangē ia ʻo lolotonga pē maʻa mo hinehina e meʻa kotoa. ʻO vale pē hū mai ha fuʻu manu fekai ʻa nima. Masiʻi, ko e nofo ko sio ko ē ki heni, fakatuʻutāmaki. ʻA e momeniti ke fakaʻatā ki he laumālie ʻuli tēvolo ke hū mai. Meʻa kita. ʻE fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hoko. ʻOku te fakatokangaʻi e ngaahi palopalema ʻoku ne fakatupu, ʻoku ne fakatupu pou. Fetuʻusiʻaki. Ko e fetuʻusiʻaki ko eni, ke ke fai ha kovi ki ho kaungā fononga. Ko e ʻuhinga ke fengāueʻaki e ngaahi laumālie ʻuli, mo e ngaahi laumālie tēvolo. ʻIkai ngata heʻene hū atu meiate koe, ka ʻoku ne toe hū mai mei he tokotaha ko ia. He ʻoku te sio kita ki he fanga foʻi laumālie ko ia, fakatuʻutāmaki. ʻOsi ange ta nofo, ko ta nofonofo tautolu ʻo fuʻu tēvolo ʻosi taua. Fakatuʻutāmaki. ʻAupito. Ko e lea ko ē ʻEiki naʻa ne fai ki he kau Fālesi, ko e lea ia ʻa Sihova. He naʻe ʻosi mahino ia ki he lea ʻa e ʻEiki. Ko ia pē taha ʻe hū mai mei ai moʻoni. Ko e meʻa mahuʻinga ai, Ke ʻalu ke tui pīkitai ki he ʻEiki, ke nofo ʻEiki he tefito hotau loto. Tau laumālie. He ko hono ʻuhinga ko e moʻoni pē taha ʻEiki. He sio ki he meʻa ʻoku hū mai ko ē mei he tēvolo. He ʻikai ha meʻa lelei ʻe haʻu mei ai. Ka ko e meʻa ʻoku haʻu mei he ʻEiki, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hū mei he tēvolo ʻoku fakaʻuliki kitautolu. Ne fakaʻuliki hotau laumālie, tau fehangahangai mo hotau ʻOtua. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻoku hū mai mei he ʻEiki, talu mei he ʻaho naʻe pekia ʻEiki he kolosi, he ne hifo pekia ʻEiki he kolosi, pea ne toetuʻu. Naʻe hangē hano reset. Ko hono fakakaukau ʻaneafi. Naʻe hangē hano toe fakafoʻou e moʻui tangata. Tuʻu maʻu. Tui pē. Pea ko e fakafoʻou ko ia, te ne hanga fakafoʻou kitautolu. Mo ne hanga fakafonu kitautolu. Meʻa naʻe pehē ʻe he ʻEiki, fanauʻi he Laumālie ko e laumālie. He ʻoku ou sio atu ko e meʻa kotoa pē haʻu mei he laumālie tangata, mei he laumālie ʻo ʻetau fakamaʻa. ʻOku mahuʻinga ai ki he tangata fakaʻaho, fakamōmeniti, mo e lau mōmeniti kotoa pē, ke ke lau e folofola ʻa e ʻOtua. Ke ke lau. Ko e ʻuhinga ke fufulu kita he ʻaho. Mahuʻinga. He ko e lau ʻa e ʻEiki pē, ʻoku haʻu mei he tangata ʻa e meʻa ʻoku ʻi ai. Ko e ʻauaki, taukapa, kaihaʻa, fetāmateʻaki, fesiosiofaki. Ko e ʻuhi ne hanga fakaʻuliki hotau laumālie. ʻI he tafaʻaki leva ʻe taha, ʻi he talanoa leva ʻa e ʻOtua ʻi he tafaʻaki ko ē ne fakamaʻa kitautolu, fakaʻaho kitautolu. Ke tau nofo tali ʻaki ke ne foki mai. He ko e tala atu. ʻOku ʻikai. Fanongo ki he lau. Kiʻi sio ange ki he lau. Ko e Saame pē ʻa, Saame 45 veesi 7. ʻOku ke manako ki he totonu, pea ʻoku ke fehiʻa ki he hala. Ko ia ai ko e ʻOtua, ʻio, ko ho ʻOtua, kuo ne pani ʻaki koe ʻa e lolo ʻo e fiefia, ʻo lahi hake ʻi ho ngaahi kaungāmeʻa. Kapau te tau nofo sio atu ki he meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu, ko e Laumālie ʻa e ʻOtua, ko e ʻuhinga hanga, Laumālie tauhisipi. ʻAsi mo ia lahi ko tau. ʻA e mahuʻinga kiate koe pea mo au Kalisitiane, ke veteange kita, ʻo fale mo fakatalanoa. Tuʻusi. Kati kita mei he meʻa kotoa pē. Aʻu ki he vā. ʻUluaki taha kita ke hoko kita ki he ʻEiki. Ko e ʻuhinga ke moʻui ʻa kita. Pea ʻi heʻene moʻui ʻa kita te ne hoko ʻetau ngaahi vā, ʻi ha ngaahi vā ʻoku hōifua ki ai e Tamai ʻoku ne ʻafio mei langi. Ko e ngaahi vā ia moʻoni. ʻIkai lava ha meʻa, ha faʻahinga mālohi ʻo tuʻusi e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo hoko. Kapau ʻoku tō ʻe he ʻOtua ʻe fua. Kapau ʻoku taʻaki ʻe he ʻOtua, ʻe ʻikai te lava tō. Ko e palōmesi ia hotau ʻEiki kiate kitautolu. Ko e meʻa naʻa ku fakafetaʻi ai. Ko e meʻa naʻa ku fakafetaʻi ai, ʻoku lava hotau laumālie ke fufulu. Kapau te tau nofo, te tau tui pīkitai, te tau fekumi ki he ʻEiki mo e lotu ʻi he ʻaho kotoa. He ko e ʻuhinga ko e lau ʻa e ʻEiki pē, ʻe haʻu e kovi, ko hotau ʻuliʻanga, ko hotau laumālie. Pea kapau ʻe haʻu e moʻoni, ko e fakamaʻaʻanga hotau laumālie. ʻA e mahuʻinga kiate koe pea mo au tangata lotu, ke ta nofo maʻu ai. Ko e ngaahi lahi pē ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, ʻe kakai tokolahi au. ʻA ko e tatali e ʻEiki, pea te foki ʻi he fai angahala sai. Kapau te tau sio ki he folofola, ʻa ia ʻoku fepaki mo e folofola. Ko e folofola he ʻaho ni ʻoku pehē, ko e meʻa ʻoku haʻu mei he tangata ʻoku ʻuliki kitautolu. ʻAsi pē ngaahi meʻa ʻoku ʻuliki kitautolu. ʻA e holi kovi. Mo e ngaahi meʻa pehē. Ka once ʻoku tau nofo hotau laumālie, ʻo tui pīkitai pea tau fekumi ki he ʻOtua, ʻi he ʻEiki, ʻi he taimi kotoa pē, ke fai hotau fakamaʻa. He ko e Sātane ia. Ko e meʻa ko ē naʻa ku sio atu ki ai, ko e mōmeniti ha ʻaho, ʻoku te hanganoa e ngaahi meʻa māmani, ʻosi kamata leva ke te fakaʻataʻatā ki he Laumālie ʻOli, ke te fai hotau fakaʻuli. ʻIkai ke fiemaʻu ke taaʻi ha taha. ʻIkai ke fiemaʻu ke lea kovi ha taha. Pea ʻikai ke fiemaʻu ia ke tuku hifo ha taha ʻaki hoto ngutu. Fakaʻatā pē koe ho laumālie ki he Laumālie ʻOli. Ke ne tāmateʻi, ke ʻalu hake ngaahi fakakaukau ko ē ʻi hoto loto. ʻOsi ʻuli kita ʻi he ʻOtua. ʻA e mahuʻinga ʻaupito ʻa e talanoa ʻa e ʻEiki. Ko e lau ia ko e ngaahi fakamonūʻia naʻe fai ʻe he ʻEiki. Monūʻia ia ʻoku loto maʻa, ʻoku ne mamata ki he ʻOtua. Fuʻu meʻa lahi ʻaupito. Monūʻia ʻa ia ʻoku loto maʻa, he te ne mamata ki he ʻOtua. Ko hai ha tangata loto maʻa, hala? Nonga. Ka ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻa ne pehē, kapau ʻe haʻu, ne pehē, ko e tēvolo, fakaʻuli kitautolu. Pea kapau ko e ʻEiki, ko hotau ʻEiki, ko e ʻOtua, te ne fakamaʻa kitautolu he ʻaho ko ia. Pea ko e foʻi maʻa ko ia, te ke sio. ʻE lava taha ia ʻo toʻo mei kita. Ko e foʻi meʻa ʻoku fai ʻaki e fononga Kalisitiane, foʻi feohi ko ia. Ke lea ʻaho ko ē ʻoku fakamaʻa kita ʻe he ʻEiki pea ko e foʻi sio, ko e lava ko e falape. Monūʻia ʻoku loto maʻa, ko e lea ʻa e ʻOtua ʻa e ʻEiki. Monūʻia ʻoku loto maʻa, he te ne mamata ki he ʻOtua. Ko e lava ko ʻetau hanga ni, ʻetau punake ʻaho ni pē, ko e monūʻia ne tala ha malanga he moʻunga, ka ʻi ai ha loto maʻa, te ne mātā ki he ʻOtua. ʻIlo eni pē ʻi taimi, nofo ʻi taimi. Ka ʻi he fononga folofola, ko e sanga folofola ʻomi e tali. Ko e tali, ʻoua te ke ʻamanaki he tangata. No. Tui pīkitai ki ho ʻEiki. He ʻoku lahi e ngaahi meʻa fakahē he ʻaho ni. Ko e ʻaho eni naʻe lea ki ai e ʻEiki. ʻOku lahi e ngaahi meʻa fakahē ia. Ke lea fakahē, ke ʻoua te ke falala kakato ho laumālie ki he ʻEiki. Ka ke nofo, ko e ʻoua pē ke kiʻi falala ke kiʻi sio ki ha taha. He ngata ha. Ko e ʻoua pē ke kiʻi sio, ko e foʻi sio ko ia, ko ia naʻe ʻoua. Ka ke tui pīkitai, ke hanga he ʻEiki mo e mālohi ʻo e Laumālie ʻo tataki koe, tataki kitautolu ki he meʻa totonu ke tau sio ai. Mālohi feʻunga ke ne taki kitautolu ki he meʻa totonu ke tau sio ai. Neongo ko e hā e fakapoʻuli mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni. Mālohi feʻunga e ʻEiki ke ne tataki kitautolu ki he hala moʻoni. Ke tau maʻu ia. Ke tau maʻu kakato. Kapau te fatongia fetalanoa, kapau te fatongia fetalanoa, kakato fetalanoa. Ko e moʻui e kau ākonga ʻoku maʻu kita ki fē? ʻIkai ke maʻu kita ki loto ki he Tokāteline mo e Tukufakaholo. Maʻu kita ki fē? Maʻu kita ki loto ʻo Tonga ʻa e ʻOtua. Ko e lea ʻa ne fai ne fē. Mou fai ʻaki, mou fai motu pē hoʻomou fakaʻapaʻapa, ka ko homou loto ʻoku mamaʻo. Pea kapau ʻe maʻu mai ho loto, ke nofo ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. Ko hoʻo lea ʻoku fai, ʻoku haʻu mei he Laumālie ʻo e ʻOtua. Meʻa kotoa pē ʻoku ke fai, ʻoku fakalele ia ʻi he loto, ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Fakalele ia ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke mamaʻo, pea ke fai motu. Ka ʻoku ke ʻi loto, ʻi hono lotolotonga, pea ke fai moʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi, ko e folofola himi, 412 himi. 412, ʻo ngata.